Istor. Ar boulomig delioù, istor skrivet ha treset gant Olivier Ar Gall. Ar mintin-mañ, en ur vont da liorzh ma zad, em eus kaet ur gourlourdrenn iskis. Tev-mat e oa. Biskoazh kemend-all. Daoulagad hag ur ginou he doa. Pa 'm eus lakaet ma dorn war he jod eo kroget da gaozeal. Setu ar pezh en deus lavaret, gant ur pezh mell-mouezh penn-legumaj. Mat ar jeu ? Pompon eo ma anv din-me. Ha te, piv out ? Arzhur, em eus lavaret. Lâr din 'ta, Arzhur, ha gallout a rafes sikour ac'hanon ? N'on ket sur 'vat, am eus lavaret en ur skrabañ ma fenn. Selaou 'ta Arzhur, abaoe keit amzer emaon el liorzh-mañ. Edon pase skuizh gant ar pennoù-saladenn hag ar melc'hwed. Me 'garfe din beajiñ. Gortoz 'ta, ur mennozh a-feson am eus, am eus lavaret d'ar gourlourdrenn en ur zibrad anezhi. Lakaet em eus Pontpont e-barzh paner ma belo ha yaou ! Plantet 'm eus tizh etrezek ar mechoù. Waou ! Dispar ! en deus huchet Pontpont gant ur mousc'hoarzh bras. Serr da c'hinoù Pontpont, em eus lavaret, 'blam d'ar fubu. Pa 'm eus diskouezet Pontpont da'm mignoned, ne oan ket evit krediñ ar pezh a welent. Sellet o deus outañ gant daoulagad ront. Me 'garfe din kaout div vreur ha div c'har e-giz-toc'h-c'hwi, he deus lavaret Pontpont en ur leñvañ. Ha setu ma'z eo deuet din ma eil mennozh mat. Goulennet em eus gant Loeiza mont da zastum brankoù hag ha Karim mont da gerc'hat heuzoù e c'hoar vras. Edon-me da gerc'hat chupenn vrav ma zad a vez renket mat gantañ en e armel. Setu ne vank netra deomp, am eus lavaret. Na pegen cheuc'h e oa Pontpont ur wech gwisket brav. Fivet he deus he divrec'h hag he divc'har, hag he deus huchet gant he mouezh penn-legumaj. Waou ! Sellit 'ta mignoned, ur c'horf am eus ! Chomet omp neuze da c'hoari gant Pontpont a-hed an abardaez. Ha c'hoarzhet hon eus forzh pegement. Kutuilhet hon eus avaloù dourek mat e penn uhel ar gwez. Pegen lipous. Aet eo Pontpont d'ober aon d'hon amezeg drouk. Graet hon eus zoken ur pezh mell redadeg war hent an distro. Me 'vo an hini gentañ en deus huchet Pontpont en ur c'hoarzhin. Ne vi ket, em eus lavaret en ur droadikellat ar buanañ ar gwellañ. Aet eo an heol da guzhat ha distro eo pep hini d'ar gêr. Chomet on-me gant Pontpont ha lavaret he deus din Mersi bras dit Arzhur, a-drugarez dit e c'hellin beajiñ ha gwelet ar bed bras. Tristik e oan p'eo aet kuit, met frealzet on bet en ur welet pegen laouen e oa. E fin an abardaez da goan e oa bet fardet ur soubenn a c'houlourdr. Serret e oa ma c'halon en ur soñjal e Pontpont. Un emvod em eus warc'hoazh. Dav vo din lakaat ma jupenn vrav, en deus lavaret Tadig. Hum. Echuet em eus neuze ma soubenn buan-ha-buan, roet 'm eus ur pok da Dadig ha da vammig, edon da vroustañ ma dent hag on aet da gousket. Hou ! Pebezh devezh !